Labangso angdeng nangkele first Langhin Zonal Youth Festival ladak kebi paman ponji along neliphan reception committee along meipu nangpek apot neli aphrangsi kurvangthu suri suri akardom ladak Langhin Zonal Committee atum aphan neli ahin pen suri suri akardom pajirlo. Lapen aphrangsi neli choro kangtung Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang, alangli leadership along kedo ajoine lapen ke choro kangtung Central Committee along KCS a President akehai Chandra Singh Kro alangliphan choro kangtung, alanglitum kematha aklong kele ajoine penang an ke Langhin arat atum aphanta ilitum dak Zonal Festival kepaman ponlongji aphan alanglitum kematha aklong kele ajoine nelitum Langhin arat a-Karbi hoi alanglitum aphan suri suri akero pajirlo. Lapen kevangjilang arni ke nelitum kadokave ladak Langhin along kedo arat kedo-an a-Karbi pupe, aparok pupe, aboro pupe, dak kedo-an akhei nelitum kadokave cherap cheto pen labangso asai nelitum kepachun ponji aphan kadokave nelitum cherap chetopo pusi nelitum arnam along tame ahirjume chohang ponpo. Lasi kevangjilang arni ke kadokave neli dak message kipi kangtung, kadokave dak Langhin along kedo arat an penap pen ma nelitum sai angdeng cheklem ponlonang, lapen kevangjilang arni mesen pen nelitum pachun ponnang pusi neli lamthe ansi kangtung. Jadi. Langhin Zonal Festival kebiji aphan nelitum arsi senglo, lasi neliphan meiphu arpu nangpiklo. Lasi laso meiphu arpu pen nelitum nangcherap chetoji aphansi sob aphanta ilitum song dhorom chipupepin pen ilitum akorte lapen ingjir atum aphan chehanglo pini. Lasi ilitum pini Langhin Zonal Festival kebi ke ilitum Jaipong alongsi first time lo ilitum dak Jaipong alongsi bipo. Lasi un-an abang ke media korte atum aphanta ya laso pachingdak ponji aphansi neli ahin pen choningrilo. Lapen ke kethe keding atum aphanta choningrilo un-an abang cherap chetoji aphan. Latum okor la Salor Jaipong pu alam kalilo, nelitum la Langhin, entire Langhin kedo-an a-Karbi atum aphan anke Dentaghat punon, kiba, Samelangso apart punon, lapen ke Salor apart punon, ilitum jutang pulote sobta chinghon, lasi laso jutang kachinghon alam pen ilitum abang ke un-an abang ke cherap cheto nangpo pusi neli ahin meiphu pen ke choningrilo. Lapen penang ko-an ajun chetongji kecheng? Nelitum non isi average enlo alanglitum aphan isi arjulonglo. Pining first ilitum la zonal la unit kachetongji abang ke nerkep ansi chetongji pusi neli ahin pen arjulonglo.